Ma ei saa kaamera, mis nüüd kõik valgust on mees ka nagu. Tere siis kõik kohale tulnud. Alustame siis üritust, millest tinglik töö nimetas on keskus Needs Now ja Gazeta. Aga eesmärk tegelikult on juhtida tähelepanu raamatule, mis tegelikult on Now ja Gazetas artiklite, analüüside, reportaaside puhul avaldavad päris nüüdseks mitme aasta jooksul ja on ta siis leidnud Eesti keelde selliste suhteliselt sõja järgi lõhnava paperbacki kaante vahel.